Потугу форум губернатордарын муньяга терилтөлетен Красноярскай кыра салыйга ден быгардылар. Форум секретариаты Жокускай гөлетен салгыйга директоре бәнен толырачунан Михаил Погодаев ананна. Форум генералы ассамблеетен муньягар Илдар Ханигор Борисов үйлене губернатордар саммиттарын бұхытынан салгыргы онна көлөйнелер сол буйсуларға болғымтон урарға этикиллерді. Манытаңы муньяга терилте бастыгы бересадателі Уолтер Хейкелі атынан метал тұттардылар. Бүгінгі күнгі форумға қасыда государство регионлар Қолыбыра Америка, Аляскада, Кытай Хэйлудзян провинцията онна датыттар кирер бағалақтырын білдерділер. Санатан әттеқа қотығы форум 12 генералы ассамблея тігар қасамен дойду Арктиката регионларыттан сүйіз бейінтан тақса кейе келен кытынны. Регионлар интересы хүддәк улахан бу қотығы форумға Арктийская советика үлені кіттірді хемейстен. Инниген бұл арқаңы регионы. Бега пока икере умок регионова. Исландия тана курели город, Корея тана Кангон провинция. Много нам Аляска, Лапландия, Хэйлундзян, Хоккайдо, Инкудо, Канада регионы, Юдан, Терегиллер. Мега халыслуун бир улахан үйтү эти соктоп кылыр собуота манчары эдер специалисттеринен качылдан үрдү качыстыбалак төрү тагы делетерге турулар. Салгы биги улуста устар белекпит. Манчары ты кайстватын производственный кооператива быйылгы сылга маяга бар улахан үт соботугар этер коллективы хомуян анал уэрақтақ специалистарынан толыру хатчылынна. Билинге кемге 14 республикабыт арас улустарыттан ытчат жон келен маятағы үт соботугар үлели хамсы сылжалар. Ұлымыт үйіт 36 жасы егер собуқа кәлен оңғолдан тақсан атығы бар иқтақ. Олықтоқ үйттен оңғолдар продукция төрет ас ден саңа аттанан бір дизайннақ кетрарекс упаковкаға құтылылар. Пастеризацияламыт үйіт хүрбі без бірғаннақ ежегей, сүйегей, суарат, йогурт, улус пұтығар, оны тағынан жоғызкай қораққа қамағатық атығы бараллар. Қас күн айы атығы тақсыр продукция кешеллі бәрі Собот автоматизированные линиялары эдер специалистар бағылан, көрелілер харайылар. Бары технический регламентарға эпеттер продукция кутута упаковкалағына кейі кіттіғді суақ ағар. Әрдеттен де білер әттім, оныға бұрын үйерағым оныға бұрын. Оны келен харазы, үлхан бардың білен үйеретен тоқ. Манчары тыйқайсыватын производственный кооперативын салалтата, кооператив үлетін сыйлын соруғын чапчулан, атын қайысқалардын аккастадан, әттен оны үйттен ағын орынта харыға үлелер. Технологияттан барта хаңа, бұл заводаттан мәңаласқа бұл промышленный объекттан бір объект болар бұлады. Олеген осайынан бұл үлекеттерге де үйді білі, үйділі ағдянға, оннаттан производствоға сыйған бұл производство бейімгі рейін елдебілі ұлаға. Түрет аспыт дәлейін, оғыттан күржағағы тия еңімтілі қағы ағатақпытна чөл тұрыптағы болар бұд сарбақтанмад. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевинията, Мәңі Қаңалас. Саха Азиялы қолдарой нұруттар кадларына фондың ғырытынан қаңалы суына ғорыны ұлыстарыттан мұқсаулы қоға жетін етілі әтшілер ұлыған жекерген оны етімне қолыр. Маны сәргі ғырқын түгенгі төспет ғылылыр қолыры үтіе сана суылынан бір әйек етінен сыңялыңдарын қораққа тадылыр. Үгіз тәрілтті өлетін қамнаған күтті белестілер, бедейлерін, күрілерін қаңатан бардылыр. Нюргияны Гурова кепсил. Жокуска Коракка скулатағы сынеланларын 2 лустан 4-дін оғы атарда Азия олыра фонд үлеттірі ұлатын әрір оғыларға интерехіне ғына әндеке иделерін талаларығыр ден профориентационной культурной сарытар білейдерін қаңытар программаны білімне әбіптір. Бір онның интерехіне сырынан геология онна Алмаз музейін кітары білсейдері болла. Ртуть единственный металл, который в природе встречается в герметически закрытых пустотах, встречается и в жидком состоянии. Фонд Бонира Саска Синеланга Амма Онда Менге Хангала Соғылырының ғыран әме кен қабаннағы экскурсияға сұртын ұрбіді. Ол кенне бұй үтеу жылыны салған өрінәтшілер ұмчығыз, бахарнайдар, наркоконтроль, Арктикатағы инновационный кейін мед институт онтан датын тәрілтелерге сұрыттылар. Оғылыр интерестерін телевидение онна радио күннағы үлеті тартта. Новостиға кәпсейт тоқтарын әбілетім. Оны бұл Радио
сайыннараллар, онуманы билеллер, көрелер. Телевидение тоқтан турарын сурналыстар, таачылар қайда көлелелерін, еде из кухнетін кітті үксі білістілер. Бир каракы сюжеттен сағылан ұлған береге тия, күніскі кейхәңгі проектор бұға фирге тақсыларын, күннеті көй қайқыранынан көрер берелері ұғылар, саңа павильонларын көрділер ехетілер. Оғылар жүгіскеге сырыларыттан астынан сынеланнарыгар бир үтеуді білі қалыларын желергер аттанылар. Юргені Горова, Евгений Лугинов, Саха телевидениеті, Жүгіскай. Агуун бесыл токтобакка истечи тугар күн харсын сахар радиода терилибите лоб кодук агуун бесыл тулар. Букем сата радио бир тутак салатынан сунуннар редакциялары булар. Сойбот сунуну истечиге тиер доксор Аймнила Хулеттер тустарынан Екатерина Амосова. 12 лакын билген бу олан ордым деп бу. Генеральный ассамблея туна кепсетим, бул баштатым Антон Улус сонуна барар. 2 улуллум он эси билен эси бир информация бир корреспонденттер. Бүкірдік корреспондентер албыт материалларын сыйысым күрдік тұтан редактордар чағы ғайбат кенегер таңан сағылан эфири білімдік солдар. Білген сахар айетін соңынара сақалы нүчілі тұлынан ча сайы тақсалар. Олақсын сағаттан саға итінерейлер, интерейіней материаллар бұ барыта істетчіге аналар. Үтеу көнелен соңын істен бүйінге берігім. Үйес научно-практическа конференцияға антибиотик тұтпылудың жүрлерлер. Олаққа жаққа болар түгені үліні қамлағы сойыппаққа сәргер Аймилах редакцияға оған бір кейлілер. Келлер қаз бірделері сұрналыс бұғытнан майғындаспат бошарда ақтар. Соның істәсіге тиімке болықта. Судырғы тұрларынан әтілдіқті, онына нағандың әлбасы күрегін істәсі өйбір кейбет, өлігін бұлағына үксін судырғы тұр. Сонуннар редакциялары сылтан сыл үлетін исқоғанын көңетер. Ча сайы тақсар тағарылары сәрге кейәтін күн бәлі сонуныден анал рубрикалақтар. Манна бір күн солталақ түгенін чопчы ойчы тудан ұрытан кепсілдер. Подробности. Сегілі. Основные события недели. Сөрін сонуны ұрыты. Аттында сегілі бері неделтегі сонуны түме тудан анарар исқоғанынақ. Сүрбе 5 мүнтілің бері субботаға сақалы үрівілге нұчалы тұлынан тақсар. Хас бірді тағары бұға барылан арас теманы тарияр 5-6 материалтан таңылылар. Бастан аттан білден тұрыны елі сонуныттан күнгастық беремет. Ол негер анонс, онтан ол сонуныннар бұтын сүрін, 5 сүрін теманы ламыт кәңетен беремет. Сахар адетін ауын 5 сыллақ историятығар сонуныннар редакцияларығар әлбәқ үтекен жан үлелен аспыттарам. Кенлер опыттырғыр олығыран онына ону күннеті сайынаран білген көліні сұрналыстар олақ сайдыдың енігі көнігер сылжалар. Отору пуманның анал репортерға беге ұрыяр бұд үдденер болағына білген техника хайдан бұ жәдер телефон мұтығардағаны, смартфон мұтығардағаны, түғу интервьюіні ұстоқ бұтын сәп, ол бұ беге техниске өтінен күх бұтын бұдан кең әтер. Оны той стәчілер, радио стәчілер ұл күрдің күхуняға радионы мананы олар баққалар бұ жәдер телефонларығар беге радио бұтын FM дағаны долғуңға, интернетінен дағаны бұ әтергәділі бір тарбақ баттағынынан радионы бұлан істектерін өп. Оның білейі кемге аңдайды арас мұндығы сылжан сақар адетін сәргек сонуннарын істеққа білеққа үсеп. Онтын ол тұғығыр сонуннар редакцияларығыр үлі түбік қас күнақсын орғыян олырыр. Оны эфирге дұра болырын сонуны істеғаттен дұрғанын ақсаңа дұры хайыр. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Сақат Ревенеті, Чүгіскай. Қорсыннар суылылар омнулы бат етіндік атта кенігі сүріқтен етігір бүгін Сақы музейгер әлбәқ кейі мұхынна үссі сақсанынан бечік күхаға бәчәттәмет кенігі аптыр уаттақ сәрі күттілаға бүлі ұлғын бұчы толықтағы Афанасий Николаев. Кені 6-13 сылыстата ұчу талтан сағылан салайыр өліға тағырылақты күлерін республика онына төрәуіт өскәуіт бүлітін ұлуға сайды етігір ұлыған өңілі. Ол күді кенігіға апта төріттерін ұстарын әрі болбаққа бүліттен төрітті жон ағат ойдыны көміскүр сәріге күттіғыларын онына ұлысқа үлелен олыран аспыт жон туынан сұрияр. Етігір сақа жақталарыттан бастықы ұчутал Варвара Фанасиева, бастықы үлі героя ұчутал Петр Староватов туынан ұстатиялар балылар. Дағатан әттіққа бойыннен Афанасий Николаев бүлі орионын үз тағарыла керестевіл кенігетін сұрый бұт әйтеніне Николай Кандаковка, Николай Степановка, Алексей Мироновка, Себескай сөзгеруін үрдік атын еңері туынан бастықынан әтей көтіғын әлбәқ үләне ұппыта.
Бүгүн Жокускайдагы үс нөмөрдө кого спортивная школа тарыктана элдер тустуктар школа выпускниктерин андайды Европа кыйлактарын призёрдорун кытта көрүштүлөр. Субботицага Уна Сараева кадеттерге Европага Уна андайдуга бастырын күрөктөйлөргө ситилекте кытты өтбөгөстөргө Ивана Конешниковка, Петр Константиновка, Уна Егор Слепцовка школа выпускниктерин атыттан бир орду кен туттар ителлечилер андайды призёра Владислав Андреев Харчинан биреме туттарды. Школа директору Федот Соловьев буз алтын үгүс Бөгөс кыра саатын утумнаахтык жарыктанан маны курдук улахан түйүлгелерге сидии кыы өрүгөн билле денетти. Бөгөстөргө коллектив оно үгүс сылларга биргүл элеген келбит педагогическая колледж атыттан мактал суруктары семей белектери туттардылар. Билигин заслуженный мастер, утюлях мастер атыны бут Владислав Андреев. Он некогда бигеометр, Белигин Улухан специалист был лидер Егор Дмитриев, Игорь Афанасьевич Ильин, это Иннокентий Тамара, он ататар, вооружен, как-то катина Белбатара Бегини Вердер. 12 сылыстата республикатага ипотечный агентствата 2 миллиардтан такса солковой суммага олоро жерлерге кредит бербит. Олоро жени ипотеканан кредиттен агентствата регионнага операторы буларын бүгүтнен күн бүгүн телетте ипотекага бырыгын ставкатын атчатырын туынан билдерди. Карсын Жокускайга республикатага ипотечный агентство офигар ипотека субботата болуга. Терилтага бүгүннерге республикалык тохтор гаранан акция билдирилген турар. Ити көмөтүнүн саха сирен хас бидиялык тоогор Жокускай Коракары болбакка агынство филиалы бар Нерингири Коракками квартира тлагарыгар кыык берилер. Застройщиктан улар тутулду бут эбетер тутулду турар жыйга государственная поддержкалык ипотека бут бригена бары суга 10 сылый 9 дэхэтэй. Аны таһынан билим жана тылгарга ипотека бригена 12 сылый 7-15 сотайтан 13 бригенге дээри. Бул республика дүнөн бир самай намыгак бриген болор. Итини таһынан эдер жыйа кергенганан социальный ипотекаден саңа көрүң бар болла. Манна эдер ылы олорор жыйынан катчы кос программага кирсер жыйа керген капсар. Кинилерге ипотека бригена 9 сылый 9 дэхэтэй бригентан сагалан 12 сылый 6-13 сотай гадир болар. Ипотеканы 3 сылтан 30 сыл гадирылы кысет, заемщиктарынан 16-тан 6-15 сыргер гадири састағы жын болуқтарын сөт. Ипотека бастыкы төлебрес жүрбі бригентан сагаланыр. Бүгінгі күнгі тәрілді хүрбеттен тақсы тұтачыны кытта договор түрсенлілер. Білеген стро датынан улысыға 9 сетестеғ 100-9 квартиралағы же тұтулы тұрар. Саңа жекелер сыл бастақы кварталығыр үліға керері бұланынар, оттын хасын хәтіне хәттес күнігер, агентство офигар. Оюнускай атынан улысы хәттес нөмірдің жетігер ипотека субботаты ұтылдар. Манна кем бағалақ кәлін сихили білсен, интерегергер етігер, қору илын местетігер документарын тұттырын сөп. Акция ақсыне ұтыт бирес күнігер дері салғанар. Бүгінгі сонымыт етеннік салғы беріне Павел Танин ұтар әтенге болын күрсе қадерім.